Inggih, Om Swastiastu, semeton sareng sami. Puniki titiang jagi nglanturang inggian kawéntenan titiang waca cerpén ring pamargi parikrama Mai Bareng Buduh Suara Saking Bali. Sané mangkin titiang jagi ngmaktayang cerpén sané ripta titiang néwék. Inggian punika ngenénin indik panglimak kadi mangkin, inggih punika wénten akéh anak sané malayangan. Dumugi napi sané prasida baktayang titiang malih bos-bos, mrasidayang ngampehang sepi rikalané peteng puniki jagi rauh. I Belog Ipit Malayangan. Makruyuk siapé, makacihna lemahé suba teka. Katimpalin sunar matan ai, ané endag uli sisi kangin, lan suaran kedis crukcuk manguci, ngaé kenehé degdeg cara toyané sirep. I Belog ngénggalang bangun satondén méméné teka uli peken. Masugi dogén akijapan laut nyongkok di bucun kerumpuné sambil nyangih aritné. Sujatiné, di kenehné tusing ja ada bayu lakar majalan ngarit. Ané ada tuah srara-srere nyledetang desiran angin né ngampehang entik-entikané. Béh, yén kéné unduké, sing ba ada angin lakaran di dinané jani. Sinah, tusing suba ada ané layangan ané menék, apa buin kanti ada layangan leb. Kéto I Belog makeneh. Sedeng iteha nyangih aritné, saget teka méméné uli di peken. "Belog, Belog, kadén mémé suba majalan ngarit uli tunian? Dong dayain suba, enu jumah." Kéto munyin méméné I Belog, mara maancodan di angkul-angkul umahné saha ngadé beras. "Nah, né jani ba icang lakar majalan ngarit, Mé," masaut I Belog, tur ngénggalang malaib uli kerumpuné nuju carik. Di jalané nuju ka carik, I Belog iteh srara-srere nyledetang desiran angin sambilang manguci cara I Kedis Crukcuk. Saget ketemu I Belog ngajak Pekak Ubud. Pekak Ubud tusing ja lén undagi layangan sané sampun kaloktah sajagat Bali. Liu anaké mapasuh ngaé layangan tekén Pekak Ubud. Soroh layangan ané kénkén ja makejang kena baana ngaé tekén Pekak Ubud. Ada anak uli Gianyar, uli Tabanan, uli Bangli, Karangasem, Badung, Klungkung, Buléléng, kanti ada masih ané uli Jembrana teka ngojog Pekak Ubud lakar mapasuh layangan. Ané paek-paek asananga agumi Dénpasar masih ngalih layangan sik Pekak Ubudé. Nyén sing nawang Pekak Ubud, undagi layangan lején uli Intaran Sanur. Kudang layangan kadén suba pragatanga. Kudang undagi layangan kadén suba lekad ulian malajah sik Pekak Ubudé. Tusing nyandang buin ento omongan. "Yan, Yan, Wayan Belog, lakar kija semengan tiding suba ngarit?" Matakon Pekak Ubud tekén I Belog. "Ba tawang kang aba arit, sinah lakar ngaritang sampiné di carik. Masa anggon ngodot jaja begina?" Hah, sambilanga kedék bungker né I Belog di bucun balé timbangé. Aduh saja ja nak cenik, buka adanina I Belog. Ampura, paminehné masaut. Sinampura mangkin jagi lanturang titiang malih, wau wénten pikobet akidik. Aduh saja nak cenik, buka adanina I Belog. Paminehné masaut masih belog. Kéto Pekak Ubud makeneh. Nah, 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 nah. Yén suba kéto Pekak tusing matakon buin. Majalan suba, cutet pasaut Pekak Ubudé. Tusing ja makeneh tekén munyin Pekak Ubudé, I Belog ngangsaran tindakan batisné, neked di cariké linggah, saget ada tali paglayut di selagan punyan nyuhé. Mara nyledét kauh, saget ada layangan gedé sajan ngangsut di punyan gedangé. Mirib né talin layangané ento. Aduh, kénkén ban madaya jani, apang bakat layangané ento. Kéto kenehné I Belog. Menék punyan-punyanan tusing bani, kénkén keneh I Belogé suba paling tusing karuan. Buin nyongkok di betén punyan-punyanané, punyan gedangé, buin majujuk, buin majalan ngajanang, buin ngelodang. Kadi rasa malingser gidatné, makeneh apang makatang layangané ento. Nyén ja ngelah abiané né. Mara makeneh kéto I Belog saget teka Beli Gedé Gelur sada ngedépras. Yan, Belog wéh, Belog. Ngudiang cai dini srara-srere di abian gedang awaké? Sinah suba cai lakar ngemaling gedangé né. Kéto I Gedé Gelur ngomong, buka adané anak saja lebihan geluran, mamunyi tusing taén enduk. Saha sai-sai ngadénang anaké madaya corah dogén. Ulian ento suba ia parabina I Gedé Gelur. Ningeh munyin I Gedé Geluré, I Belog buin nyangetang makeneh. Yén orang icang lakar ngalih layangan, sinah suba I Gedé Gelur lakar ngamalunin. Kénkén ban madaya jani? Masaut lantas I Belog. Beli, Beli Gedé, icang tusing ja ada keneh ngemaling gedang beliné, di abian beliné né. Icang lakar dauhné ka pondok kaki gabléré ngidih padang. Eda cai makelid buin, Belog. Suba tawang waké cai lakar ngemaling gedang. Magedi cai uli dini. Buin nyangetang adébras I Gedé Gelur. I Belog pati kaplug laib labuh ngéngalang magedi uli abiané I Gedé Gelur. Nah, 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 Beli. Nah, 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 Beli, nah, Beli, nah. Neked di pondok kaki gabléré, mapangenang I Belog tekén unduké tusing ngidang makatang layangané. Buin ia makeneh apang bakatanga layangané. Nén, yén suba jegjeg ainé, sinah Beli Gedé suba mulih uli abiané. Lakar jumunin buin kemu. Asananga yéning penék punyan gedangé, ento aluh baan makatang layangané. Ulian belogné, I Belog tusing ja inget ngaritang sampiné. Payunang ia malingkuh di pondok kaki gabléré. Ada suba 2 jam ia malingkuh. Saget teka kaki gablér. Gedablér! Tanjunga pintu jelanané. Tekén i kaki gablér. "Blog, Blog. Ngudiang cai dini?" "Suba payu ngaritang sampiné. Mara pekak sambatina tekén mémén cainé. Apang ngingetang cai, ngorin cai ngarit. Mapan cai sai engsap-engsapang ulian belog cainé." "Nengil, Kak. Nengil, sampiné suba aritang icang, suba abang icang neked di badané, Kak. Eda pekak sumanang saya tekén icang. Amoné té cager icangé dadi cucun pekaké. Tusing sandang buin omongan. Hah, kéto pasautné I Belog. Sada kenyem-kenyem jelé. Saja mirib I Belog suba ngangsan bisa nyemak gaé. Dadi suba anelang jani, kéto kenehné Kaki Gabler. Tusing ja rungu tekén Kaki Gabler, I Belog buin malingkuh. Kacerita I Belog ngaritang sampiné suba kanti duang kampil mujung padangé, bana ngarit di samping kubuné Kaki Gabler. Suba lantas kéto majalan ia nuju badan sampiné. Laut ngemang-ngamah sampiné. Sedeng iteha ngemang sampiné ngamah, buin ia inget tekén layangané. Ngangsut di punyan gedang Beli Gedé Geluré. Ngénggalang ia nuju abiané Beli Gedé Gelur. Neked di abian ento ngrimik I Belog. Agetang suba. Kondén ada anak makatang layangané, jani lakar penek punyan gedangé. Sakéwala ulian belogné I Belog tusing lantang ngaba pamineh. Punyan gedangé carangné geles-geles, misi renyah. Yéning penek, sinah lakar empak. Ané ingetanga apang makatang layangan dogén. Apang dadi keberang ulian anginé baret sajan. Gangsaran tindak kuangan daya I Belog, yadiastun suba tepuka ada juan tegeh nyeleleg di punyan kayu mahoniné. Dong dayain, patutné ento anggon ngalih layangané. Tusing ja kanti menek punyan gedangé. Tusing buin makeneh apa, I Belog menek punyan gedangé to. Plekura gedangé, punyan gedangé kéweh. Yén batisné penekanga malunang masih kéweh. Telah suba peluhné melusin gidatné I Belog. Makelo mautsaha I Belog ngidang menek punyan gedangé. Tujuanga limané sik layangané. Tusing neked ulian layangané ampeh-ampehanga tekén anginé baret. Ulian belogné buin I Belog ngangsehang menek, apang neked di carang gedangé ané muda. Jani suba neked limané nyemak layangané, sepanan matangkis batisné pelih nyekjek carang gedangé ané muda bakat jekjeka. Sagetan suba ngedeblag pungkat I Belog katutug ban punyan gedangé. Layangané lung tas-tas, lan plastikné telah wék, kanti brengmeng. Aduh, aduh, I Belog nanang sakit. Layangané sing bakata payu, sakit ané bakatanga. Aduh, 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 sakit, sakit, tulung ja tulung, tulung ja tulung tiang jero, tulung. Makesiab I Belog bangun uli ipiané. Saget teka Kaki Gabler, "Engkéné Yan, engkéné Yan, apané sakit? Apané sakit? Apané sakit? Nak kéngkén Wayan?" Matakon Kaki Gabler tekén I Belog. "Sing, Kak, sing ada apa, Kak," masaut I Belog sambilanga ngusapang peluh ané melusang gidatné. Buin majumu Kaki Gabler matakon, "Belog, saja suba ngaritang sampiné. Nguda terus sampiné gelar-gelur mamunyi cara sampi kondén maan ngamah uli semengan. Méyong, méyong, méyong." Kéto munyin sampiné. Badah pengkung I Pekak orahin, saja anak suba aritang icang, suba masih baang icang ngamah. Tusing kaki percaya nang tegarang tingalin kemu di badan sampiné. Masaut I Belog. Ulian belogné, I Belog tusing tawanga ia tuah ngarit di ipiané dogén. Uli samping badan sampiné saget gelur-gelur méméné teka. "Belog! Belog! Belog! Dija cai? Anak ngudiang cai tusing ningehang munyi? Apa dogén jemak cainé gaéna uli tuni? Uli tuni anorain cai ngaritang sampi dogén cai tusing pedas. Saja ja mula cai belog." "Né, né, né. Mémén cainé teka né, Yan. Kénkén né, Luh? Ngudiang teka uyut-uyut kéné?" Matakon Kaki Gabler tekén méméné I Belog. "Bapa tusing masih ngingetang I Belog ngorin ngaritang sampi? Badané puyung tusing misi mamané. Sampiné gelar-gelur, tusing maan cara sampi tusing ngamah uli semengan." Kéto pasaut mémén belogé. Patuh suba cara pamineh Kaki Gabléré inunian. Mirib sampiné kondén ngamah uli semengan kanti gelar-gelur buka kéto. "Bapa suba ngorahin panak nyainé. Sakéwala iteh malingkuh dini. Pangakuné ia suba ngaritang sampi lan ngemang ngamah." Kéto pasautné Kaki Gabler. "Nak saja mula icang suba ngaritang sampiné, suba masih baang icang ngamah. Suud kéto icang alih layangan di abiané gedang Beli Gedé Geluré. Kanti ulung ngedeblag." Kéto pasautné I Belog tekén méméné lan Kaki Gabler. "Wéh Belog, nang bangunang iban cainé. Suud monto ngipi, suba sinah di badan sampiné tusing ada padang. Sampiné uyut tusing maan ngamah, punyan gedang I Gedé Geluré, enu nglejer tegeh. To suba upah cainé ngenehang layangan dogén, kanti engsap tekén gegaén. Mula belog cai, saja belog cai. Mémé tusing nombang cai malayangan, sakéwala ingetang nyemak gaé." Sada bangras pasaut mémén belogé. Mara mancitan jit I Belog uli kubu Kaki Gabléré, nyeledet ngajak anginang. Adah, saja layangané nu ditu ngangsit. Ngipi mara, saja ngipi. Kéto kenehné I Belog kaliput baan belogné. Inggih, Ida Dané sareng sami, wantah asapunika sané prasida baktayang titiang, inggihan cerpén basa Bali, inggihan sané mamurda I Belog Ipit Malayangan, sané sampun prasida ripta titiang. Dumugi prasida ngampehang sepi rikalaning wenginé jagi rauh puniki, lan sayaga nyantos cerpén puniki yéning melet ngwacén, punika jagi medal ring majalah Suara Saking Bali online punika gratis, prasida unduh dué utawi like ring fanspage dumun ring Suara Saking Bali. Wusan punika rereh sampun, napi wastannyané, sesuratan-sesuratan saking pangawi-pangawi sané sampun waged miwah sané mawiguna pisan ri sajeroning panglimbak basa, aksara miwah sastra Baliné puniki. Inggih, puputang titiang antuk paramasanti, sakéwanten sadurung punika titiang mapatinget akidik, rahajeng nyanggra patinget Hari Kemerdekaan Republik Indonesia sané kaping 75. Sampunang lali lan lek nganggén basa Bali. Om Santi, Santi, Santi Om. Matur suksma.